Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Bon dia, bon dia tur ku ta siguiendo nos. Nos awe di Biblioteka Nacional Kòrsou. Un bia mas tei ku un programa sumamente informativo pa un i tur por sigui esaki. Mi nomber ta Arti Tolel, mi ta e relacionista públiko di Biblioteka Nacional Kòrsou. I awe mente nos ta bai tin Ciaretta Profas di UNESCO serka nos den studio. Ciaretta, bon dia. Bon bini serka nos den nos studio virtual. Bon dia, meneer Arthur. Ami ta Ciaretta. Masha danki pa e invitashon di awe meinta ku mi por konta mas tokante di e programa di The Man and Biosphere, programa di UNESCO. Ok, manera boso ta mira abou, ta bai ta riba um, e conversacion aki ta bai ta tocante di UNESCO, un webinar ku nan ta bai tin djaluna awor, The Man and the Biosphere Program. Kiko ta nifiká The Man and the Biosphere Program? Lo nos kuminsá einan, antes nos ta bai tiki tiki, nos ta bai konta di e programa, di e webinar, anto di unda esaki a bini tambe. Dus kiko promé ta nifiká The Man and the Biosphere Program? Bon, The Man and the Biosphere Program ta un programa ku a keda lansá for di diesnuebe setenta dor di UNESCO. Anto e ta pa promové aserkamentu interdisiplinario i tambe intergubernamental riba foral e terenonan di maneho, investigashon, edukashon di nos ekosistema, konservashon i uso duradero di nos rekursonan. Anto eigenlijk henter e programa ta ta focus riba e hende, no e hende hòmber i hende muhé, Kaminda e ta rekonsiliá i su nesesidat di uso di rashonalnan di rekursonan dje dje bioesfera i e plataforma pa investigashon i promové i kompartí konosementu tambe ta prinsipal. Anto, rònt mundu tin awor aki 714 área ke bin bioesfera den 22 kontinente. I eigenlijk den Caribe mes tin awor aki dos pais ke men nos tin Sint Kitts en Nevis ku su bioesfera anto tambe nos tin Trinidad en Tobago ku resientemente tambe a haña su área designá. E ta algo hopi, hopi interesante. Pero ta for di ki temporada bosnan a kuminsá pone e focus riba e Biosphere aki program? Bon, nos a kuminsá eigenlijk kasi shete aña pasá kaba, ke ben for di 2012, tabata tin un, um, un grupo di diferente eksperto di UNESCO, ke ben diferente área a bini pa a bin hasi manera un rekorido den Karibe pa duna informashon tokante di e programa, plus tambe pa inventarisá manera kua área den e paisnan ta pas ku e konsepto di e programa. Anto nan e grupo tambe a bin Kòrsou, anto el a hasi rekorido diferente área, el a bai Oostpunt, el a bai nan a bai e área ku nos a bai konta mas sobre dje, ta Middle Curaçao Biosphere, lo tambe Westpunt. Ora nan a hasi un bo por bisa inventarisashon, e área ku ta mas interesante, ku ta klòp ku e konsepto di biosfera tabata ta Middle Curaçao. Anto dikon nan a skohe Middle Curaçao? Pasobra nan bisa Middle Curaçao Tin tur e elementonan, un bek mi ta bay splica tocante e elementonan, plus nunca no a bota hopi atencion riba e area aki, anto p'esey el a wordo scoge. Anto na 2012 a cuminsa bota focus riba e riba e area, entre 2012 y 2015 a hasi diferente rekorido tambe, ke den sentido a organisá diferente seshon ku stakeholders na UOC por ehèmpel ku studiante plus pa públiko. Tambe a sinta ku un komishon di bario na Tera Kòrá pa wak kon nan pensamentu ta tokante di e programa, a sinta tambe ku plataforma Banda Bou. Anto tabata tin un komishon e tempu ei, anto e komishon ta konsistí di diferente stakeholders den área di konservashon, di naturalesa, den empresarial, den mundu di akademia, den tambe ministerionan di gobièrnu tambe ta forma parti di e komishon. I a hasi diferente, a kolektá diferente informashon i te ku 2015. No, e ta algo hopi interesante ku boso ta tantu bezig asina for di 2012 riba e proyektonan aki, konsientisando nos hendenan tokante di importansia tambe di e parti di biosfera. Awor mi pregunta, Korekto. djaluna wor ta bai tin, boso ta bai tin un webinar. Kon esaki, Korekto. kon esaki ta? Kon nos tin ku mira esaki? Esaki ta promé webinar ku boso tin òf kon nos tin ku mira? Sí, um, de lo bai tin un promé webinar ku um, ku eigenlijk wordt UNESCO huntu ku ami mes ta um, normalmente mi ta traha na Ministerio di Salubridad, Medio Ambiente y Naturaleza como man, como beleidsmedewerker di parti di Okay. um, uh, Milieu en Natuur. Anto de, mi tabata miembro di e comisión entre 2018 y 2015. Despues mi bira voorzitter di e comisión na 2018. Anto um, loke ku nos a ripará ta no ta tin hopi um, envolvimiento di hóben den e proseso. Nos a generá tur e informashon, pero bo no sa di e hóbennan en general, eigenlijk di Kòrsou, plus ku ta biba den e área ei, kiko nan ta pensa tokante di e konsepto. Anto um, via di UNESCO nos a hasi petishon riba un fondo kon pa envolví Fondo pa pa entamá henter e proseso ku ke men pa organisá webinar, pa organisá un map youth, youth forum. Anto um, nos a haña e fondonan tambe di UNESCO pa organisá e webinar di djaluna aki. Anto esei ta eigenlijk e focus di e webinar pa informá tokante di e, e proseso for 2012 te awor aki di e bioesfera. Um, plus tambe di tocante di e programa di Man and Biosphere, pa haña mas envolvimiento di hoben. Tambe pa um, otro paisnan manera Trinidad y Tobago ku Saint Kitts bin konta nan eksperiencia kon nan a pasa henter e proseso di ke men pa generá informashon. Pasobra dado momento ora bo tin tur e informashon ei, bo tin ku bai um, UNESCO tin un proseso di nominá e área. Ke men bo tin ku bai yena henter un un formulario tur e ku tur e informashonnan ku bo a generá. Anto prueba ku e área aki ta um, válido i plus interesante pa nominé. Anto na final e ta haña e e ta wòrdu designá komo un um, área di map, dus Man and Biosphere. Anto tur e e partinan aki nos ta bai konta tok durante di e webinar. Mes lo tin um, señora Marva Brown mes ku ta sekretaris general di di UNESCO, um, lo bai moderá henter e seshon. Anto ami mes lo konta tokante di henter e proseso te awor aki, kiko nos a generá, kiko nos a bai hasi ku nos pasonan siguiente den futuro. Di mes nos tin tambe un um, komishon awor aki di hóben ku ta konsistí di hóben tambe pa haña mas envolvimentu di eh, di hóben den henter e proseso. Um, nos di mes um, señora um, Zita Jesus Leito como minister GMN ta bai habri henter e seshon pa um, di parti di GMN. Anto nos tin tambe e um, uh, un persona tambe di eigenlijk representante di UNESCO ku ta um, representa e parti di Earth Sciences ku lo bai konta tokante di e programa kiko ta nifiká Bo bisa nacionalmente pa UNESCO, enton finalmente nos lo tin e experiencia di um, Sint Kitts, um, representante di Sint Kitts, di konta kon nan a mak mee ku henter e, e proceso. I mean, ki nan experiencia, um, i nan lo duna tambe di mes nan bista di nan banda kon pa envolvi hoben mas den henter e programa i e proceso. Ok, mi ta kere pa nan tur por komprondé i visualisá mas tantu loke nos ta papiando di dje. Mi ta kere ta bon momento nos pasa e video, anto despues nos ta papia over di e imágennan tambe. Korekto. Anto ya nos tur hende por visualisá i mira esaki mas bien. Nos ta bai awor aki pa e video rato. Sí, asina nan por mira i komprondé un tiki mas ta kiko bosnan ke men ku e Biosphere Program. Korekto. Paso, eigenlijk loke ku nos kier a mustra den e video ta di mes e partinan interesante di e área. Anto manera nos por a mira ta tin un parti di Tera Kòrá, un parti di Rif Sint Marie ku tambe ta kai den e área. Tambe e área ta bijvoorbeeld konsistí òf den ku UNESCO nos ta dividí e área den na manera nan ta bisa na ingles core area, transition ku buffer. Den e áreanan e fronteranan di e áreanan ta eigenlijk un manera awor aki dividí a base di loke ku nos konosé EOP, ke e áreanan ku ta protehá bijvoorbeeld ku ta área di konservashon ta e core areanan, nos tin buffer area tambe ku nos a definí den e informashon ku nos a kolektá. Anto nos tin área di transishon. Pa e áreanan ku ta nos yama core areas, loke ku ta kai den e mayoria bes ta áreanan ku ta di konservashon, e áreanan protehá. Awor aki loke ku nos a definí den e áreanan bijvoorbeeld ta e partinan di ku nos a wak den e video ta área di Rif Sint Marie, área di Malpais tambe. E terasnan di kalk tambe ku nos nos por a mira un parti di dje den e video. Tambe tin un pida área marítimo, anto esei e pida ei ta for di kaminda nos a definí, nos a mustr'é riba e mapa. Ten e oostpunt, pasobra nos a bisa henter e área ta hopi importante pa e parti bou di laman, pa konservashon. Anto pa tambe pa hendenan ta konsiente dikon e ta importante koral. Nos tin algun di e mapanan. Bo kier a papia for di e mapa un rato ilustrando esaki? Sí. Kua di nan? Korekto. Esun berde of esun ku Esun kolor? berde. Esun berde, eigenlijk tur dos. No kuminsá den e parti aki pa vooral menshoná kua bario kua e barionan prinsipal ta kai den e área. Por ehèmpel, nos no ta mir'é duidelijk, pero tòg mi por menshoná nan bijvoorbeeld Boka Samí, Samí Liber tambe ta kai aden, Jandoret, Suaks West, Gato, Seri Kandela, Grote Berg, Tera Kòrá i Sint Willibrordus. Anto den e mapa aki of riba e mapa tin un parti ta kai net riba e parti marítimo. Anto e parti ei, si nos bai e siguiente imágen, nos por wak Akinan e ta manera un schets, traha dor di meneer François van der Hoeven. Akinan, manera m'a menciona awor ei, tin segun e concepto di Man and Biosphere, bo ta bo ta como comité, nos a haci diferente division, e area di bo ta wak core area, core area ta e areanan caminda ta mayoria bia caba ta area di proteccion, caminda tin un diversidad di di flora en fauna ku ta importante pa e área ei. I despues nos tin área ku ta wak TZ, ta transition zones, ku ta e áreanan mayoria bia ta residensial, industrial òf kaminda tin aktividatnan otro ku ku ta otro industrial manera awor aki tin kolekshon na mal pais kolekshon di shushi, dus landfill. Anto bo tin bufferzone, e bufferzone nan tin área residensial aden, anto tambe tin un pida bo ta haña di e kalkterasnan. Awor di mes kiko e importansia ta, manera mi a menshoná na kuminsamentu, pa nos apliká eigenlijk e programa aki. Eigenlijk e tabata un, manera mi menshoná tambe, tabata un aserkamentu indisciplinar, interdisciplinario pa vooral pa por konsientisá hendenan ku ta biba den e área ei. Pasobra bo por tin tambe investigashon plus tambe edukashon di nos ekosistema den e área i konservashon. Manera ami mes a hasi un na 2015, pa mi por konta mi eksperensia kiko mi a wak den otro paisnan, mi mes a bai Jamaica, na 2018 mi a bai Jamaica, 2015 mi a bai. Sint Kitts. Anto Sint Kitts a implementá kaba e konsepto aki, anto na Sint Mary's Biosphere Reserve, anto loke kon nan a a implement'é dor di por ehèmpel ta tin kunukeronan den e área di konservashon ku ta hasi uso di e rekursonan manera ta tin guyaba òf kasava. Nan a reeduká nan òf reinformá nan kon pa hasi mihó uso responsabel di e rekursonan pa nan mes por por keda hasi nan por tin benefisio den añanan siguiente ku nan por usa e produkto pa nan por bende. Pasobra dor ku nan tabata traha bijvoorbeeld juice di guyaba òf kasava, Anto bende ku turista, ke men nan ta tin un negoshi lokal chikitu i esei a dado momento e negoshi ei a haña un branding via di e programa di UNESCO. I mean nos asta nan a keda e bachi di ecoturisme dor ku e map tabata ta manera un kasi un nos ta bisa na hulandes un keurmerk ku e persona òf e empresario ta hasi su negoshi riba un manera responsabel i ta hasi uso di su rekursonan natural riba un manera responsabel. Dus Sinkets a implement'é asina, dus nan a konstruí tambe manera un community center pa duna por ehèmpel habitantenan mes mas informashon tokante di e programa, tambe nan a E community center tambe tabata wòrdu usá pa turistanan ku ta bishitá e área via di rekoridonan òf tours den e área. Anto algu similar asina nos lo ke implementá tambe na Kòrsou via di, dus no ta solamente bin ku un community center pero bo tin ku duna bijvoorbeeld training, kapasitá hendenan ku Ke hasi algu ku den e e kon den e kuadro di e konsepto pa nan tambe bisa dado momento bira embahador di e programa di e konsepto. Great. No, no, e ta hopi interesante. Anto den kua dje boso ta bai tin e webinar. Awor esun ku ta skuchando por sigui e webinar, kon e ta hasi pa e por partisipá tambe? E webinar ta completamente gratis, e lo ta via di Zoom, e por registra riba nos Facebook page cu yama MAP Youth Forum Curaçao. Enanan tin diferente post, un di e postnan tin e link pa registra. Anto ora e persona ei klik riba e link, e e henter e webinar ta kompletamente gratis tambe. Anto ora e registrá, anto haña un konfirmashon, den e konfirmashon e tin su Zoom link. Anto di mes nos e ta kuminsá for di dos or djaluna te ku e ta dura te ku kuater or di atardi. Anto e via di Zoom e lo por volg e webinar. Anto tambe si nan tin pregunta of remarke of otro tipo di por ta conseho tambe nan por dune durante di e webinar via nos lo tin un chat sistema cu nan por sigui live of duna nan comentario live. Ok, antes aki ta map Youth Forum, bo por repetí atrobe pa nos hendenan? Sí, e Facebook page yama MAP Youth Forum Curaçao. Dus ta M-A-B en de Youth, ta Y-O-T-H. Korekto. Forum, ke men F-O-R-U-M, Curaçao. Yes. Anto asina um, riba, yega riba page nan wak mesora e post, tin kuater diferente post tokante di e webinar. Do ku e link pa registra. Sí. Ok, ante ta completamente gratis. Full gratis, completamente gratis. Sí. Ok. Prende por registra. E ta di djaluna awor, 26 di april, dos or pa kuarto sei kuater. E partisipashon ta kompletamente gratis. Virtualmente bo ta sigui esaki, Zoom, sintá na kas, ta spera ku Agua Electra, ku Flow, ku tur konekshon di internet koperá. Anto ora bo por volg esaki kompletamente gratis. Anto pa bo wòrdu inspirá, anto pa bo haña mas informashon, anto pa huntu nos yuda kuida e bunita baranka ku nos tin aki ku yama Kòrsou. Pasobra tin hopi, hopi posibilidat. Nos. pais tin hopi potencial, nos hendenan tambe tin hopi potencial, hopi creativo. Dus laga nos ban uni, join riba e webinar aki, anto bo ta haya tur e informacionnan, bo ta bira mas consciente tambe di hopi pidinan, bo a mira un parti di e video, anto sigur bo ta bai tin mas informacion tambe durante di e webinar. Tin posibilidad pa haci pregunta cu eseinan tambe durante e webinar, toch? Correcto, si. Via di mes, nos tin e sistema di chat, lo tin un chat moderator, anto e participantenan por buta nan of haci nan pregunta, anto nos lo duna e pregunta na e orador e momento ei, anto e chat moderator lo duna back e contesta. Ok, great. Sheretta, e de laatste secondenan pa bo invita hendenan ta den bo man, anto pa nos por clausura awe meinta. Ok, nos mi ta invita tur persona ku ta interesá òf si nan no sa hopi di e programa di Men in Biosphere pa por partisipá durante di nos webinar ku ta djaluna awor dia 26 di aprel. Lo kuminsá for di 2 or te ku 4:45, anto por inskribí òf registrá via di nos webpage di riba Facebook ku yama Men MAP Youth Forum Curaçao. Ta kompletamente gratis, anto mi ta invitá un i tur pa bin informá nan mes tokante di e programa. Masha danki pa e espasio tambe ku mi por haña pa konta tokante di e programa di UNESCO. Sigur ku si. Masha danki na bo persona, danki tambe na UNESCO. Sigur ku ta hasi esaki posibel pa nos komunidat i sigur e ehersisionan ku nan ta hasiendo ta sumamente importante. Masha masha danki. Tur kos bon pa e webinar djaluna awor. Mi ta spera nos bosnan por haña mas hopi hende mes partisipá na esaki, di manera ku nos tin mas tantu hende konsiente tambe di nos bioesfera. Masha masha danki, felis wikènt i tur kos bon. Danki, felis wikènt.